setengah 6 pagi terus di desa Teleput Coy, Dusun Palis itu terjadi angin kencang yang menyebabkan dua rumah mengalami kerusakan. Salah satu bangsa itu rumah milik mengalami rusak yang di atas parah barangkali. Atap rumah bagian depan itu hancur, dan sementara bencana angin kencang Pak ya. Ada sekitar berapa rumah? Terus tindakannya desa itu seperti apa barangkali? Oh iya, betul sekali Pak. Tadi sekitar jam 5.30 ada angin kencang, khususnya di desa Teleput sini. Itu mengakibatkan ada 2 bangunan rumah yang rusak, termasuk ada 1 gudang dan ada beberapa pohon yang tumbang di sekitar jalan, khususnya di Dusun Palis ini. Itu tindakan kami sudah melaporkan ke Dinas Sosial TKSK Kecamatan. Sudah ditanggapi, laporannya sudah sampai ke Dinas Sosial Kabupaten. Jadi kami sisa menunggu tindak lanjut, mudah-mudahan ada bantuan dari Dinas Sosial, begitu pula Badan Penanggulangan Bencana Kabupaten Maros. Terus kerusakannya seperti apa? Ya, Kerusakannya itu seperti ya, parah atau? kalau kerusakannya yang rumah ini yang 2 ini sengnya atau seng terasnya di depan yang terbang, termasuk gudang juga terbang, semua sengnya itu secara keseluruhan. Oh, satu Iya. atap ya Pak? Iya. Ini Bu? Oh, jam berapa kejadiannya? Dengan apa nih Pak? Oh. Latuan latuannya. Iya. Terkait penyaluran ke ADD sama ADD total untuk tahun 2001 itu berapa? Terus peruntukannya seperti apa Pak Desa? Oh iya. Jadi khusus untuk DD 2021 sesuai dengan anggaran yaitu Rp913.759.000, ditambah dengan ADD Rp982.278.000, jadi total keseluruhan sekitar 1,9 miliar. Adapun untuk DD itu diperuntukkan untuk dana bantuan langsung tunai sebanyak 75 kakak. Kemudian di dalamnya termasuk ada guru mengaji dengan tarif posyandu. Jadi khusus untuk fisik, kegiatan fisik di DD 2021 yaitu nilainya Rp467.359.000. Itulah nanti yang dibagi ke masing-masing dusun. Ada 4 dusun
Dan kita prioritaskan di sini termasuk kegiatan fisik yang tertunda karena COVID.